Конечно, ё-моё. Адамдар, адам тірі мекен, а? Ана түсін әлі шығып атыр, жа? Көрдіңдер ма? Ё-моё. Мен мына кірпіш саманды құлап жіберген ғой. Түсін әлі шығып атыр ғой. Ішінде адам жоқ па екен? Адам жоқ па екен, ішінде адам. Адам жоқ па ішінде? Жоқ, тау. Адам бар ма? Шыға тұр ғой әлі. Адам бар ма, адам? Баспаған ғой мына үстінде. Сон айтқан ғой. Адам бар ма, жігіттер? Кім бар? Адам бар ма, адам? Ал кетуге келді. Ал кетуге адам бар ма? Йо-ма. Кім бар? Кім бар? Ал кетуге келді. Кім бар? Ағайындар, кім бар? Ал кетуге келді. Астағфир алла. Мына жақта машинаң қарсы, брат. Машина жанып кеткен ғой, субханалла. Кім бар, алып кетуге кел, кім бар? Я, я. Мынаны қарсы, мынаны қарсы. Кіре алмаймыз ба? Адам. Со, көріп өт, не ішсе, стафир алып. Адам барлығының ішінде, астында. Мынаны қарсы, я. Ана, өшіре тұрып, ішіне кірмесек, машина жанып кетті ғой ішінде. Есік алда, машина жанып кеткен. Адам бар шығар мына іште. Ана сотрудниктің біреуін шақыртамыз ау, жігіттер. Кім бар? Кім бар? Ана сотрудниктің біреуін шақыртамыз ау, қасымызға шы. Біреуін шақыртайық. Кім бар? Кім бар? Қалысы біле. Бұл арадағы кіріп өрі кетті. Кім бар? Ағайындар келді көмекке. Кім бар? Қайсысын барсыңдар? Кім бар? Адамдар бар ма? Кәдімгідей лағып жанып кеткен ғой. Адамдар бар ма? Адамдар бар ма? Машина жанып кетті. Кім бар? Дауыс шығарыңыздар, дауыс. Құлтаған ба, құлтамаған ба, сол қысық болып тұр да? Құлтап кеткен. Жоқ, бірақ енді. Жоқ, сол сүйден түсіп алып, кіріп көріп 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 Мен мына жақтан кірсек болады деген жігіттер. Кірейікші, қара магазиннің ішіне. Мынаның астын көріп жіберейік. Мына есік алдында машина жанып кеткен да, просто. Жоқ, просто. Қарап тұрыңыздаршы деп жатырмыз, біз кіріп көрейік деп жатырмыз. Ертем. Мынау магазин ғой, действующий опырып түскен ғой, баспаған ғой. Ана магазин түтін шығып жатыр, жанып жатыр. Астында адам бар шығар. Бірақ полный съемкадамыз ғой. Кім бар? Астафир мына іші от болып жатыр ғой. Ағызы біле. Ммм.